Hello everyone, welcome back to my channel. Today, mai ka tew rabe ne got river crab, small river crab, and I guess some lada. We have poach, king chili, and green leaf, panami, panami, and mushroom with brinjal curry, Naga style. Make sure you like and subscribe our channel. Okay, okay. Bei kai lu, tupung pa kai lu lang tew ku lei. Let's see ra. This is called mushroom. First bite. Coba. Panami gap to lu kwa. Ga te. Competition. Ngkok pe lu te, lu camera pe nang ma. Like this thing na. Ni kam picture ni ang kai na ni. Na. Kumba, yang le ka che kam kam. Ba, ba. Apa tu, ma? Tomato. So guys, we have finished eating. Thank you so much for watching. See you in next video. Bye bye. Bye bye, te ma ka te to go. Bye bye.